Nai tangar hita Psalmen 85 on, khususni mulai humbani ayat 9, adong pesan na menarik sasintongni. Nini ijon, sai tangihononku do atap aha na hinatahon ni Naibata Jahowa. Memang anggo ibuka hita bani buku 5 Musa bindu 6, atap pe kitab Ulangan bani bahasa Indonesia, adong do ijai sobut tentang pengakuan iman ni bangsa Israel, ai ma na igoran Shema. Tangihon ma alo Israel. Jadi memang bangsa Israel sepanjang sejarah ni pardalanan ni sidea, ujung ni sebenarni, ujung ni pardalanan ni haporsayaon ai, ai ma manangihon. Ra on do hubanta. Atap aha pe aktivitas ni imanta, aktivitas ni gerejawinta, sebenarnya puncaknya adalah manangihon. Lang penampilan, lang homa age on parambilanon on, lang, tapi manangihon. On do intini. Jadi atap na sonaha pe gayanta, atap na sonaha pe parrohta hujon, sebenarnya anggo lang das kita hubani na manangihon, sebenarnya kita tidak sampai kepada tujuan yang diinginkan oleh Kristus hubanta. Ai do ase parpsalmen ijon, sebenarnya dia sedang masuk kepada tujuan itu. Sai tangihononku do. Sarupa pakon kata na isobut bani buku 5 Musa ai. Ai ma Shema. Bani bahasa Heber artini dengarkanlah, tangihon ma. Baik peristiwa-peristiwa na terjadi bani bangsa Israel, sebenarnya tujuanni ai ase bangsa ai bangsa na manangihon. Lang gabe bangsa na pintar, bukan itu tujuan ni Naibata, lang. Lang gabe bangsa na berjaya secara perang, bukan. Tapi tujuanni naha ase bangsa ai menjadi bangsa yang taat. On do intini. Jadi pesan Advent pe sebenarni hujon do lahoni tene. Naha do Advent on mamboban hita menjadi manusia-manusia na semakin taat. Ya, sasintongni husungkun nongkan Bapa Porhanger, ai sebetulnya marmasker do, au pe namin huboto do ai tene marmasker, tapi hupikirhon homa anggo marambilan au ijon marmasker, ra hubangku holi mulak tene halani dokah tu. Ai nongkan marsantabi hubani Pak Porhanger, ra do hubuka holi maskerhu. Halani huboto do on memang bani zaman on, bani pandemik on, ini simbol ketaatan. Simbol ni na manangihon do homa sada on. Halani aha, on ma parentah hubanta sonari, ase boi dihut kita aktif berpartisipasi laho mambahen sehat dunia on. Ini partisipasi besar sebetulnya. Ketaatan do on tene. Ketaatan, pambalosion. Jadi domu hujai nasiam bapa inang, isobut nongkan ai na manangihon ai sebenarnya sebuah proses. Proses ni sonon. Parlobei hita memang manangar, itu pasti. Manangar do hita tene, adong suara, hita tangar marhiteihon pinggolta. Dob ai masuk ma hubani na manangihon. On lang pitah pinggol be. Tapi maningon das hubani manrimang-rimangi ibagas uhur. On pe baru holi na menciptahon nongkan ai halak na mambalosi. Jadi tidak pernah ada pambalosion tanpa pernah manangihon. Age naha ibaen. Ai ma singko mintor asal dong porini dilo-dilo mintor roh hita, dong dilo-dilo mintor roh. Wah, mungkin ra pe perlu homa ikaji on, apakah dia memang benar-benar mendengarkan? Atap pitah manangar marhiteihon pinggol do hansa. Ai mase ganjang do prosesni ai tene. Jadi hita pe manangar ambilan sonon, sebenarnya tangar hita bani pinggolta, boi do masuk akal bisa. Tapi maningon das hubani proses na manangihon, mangkusor-husor ai ibagas uhur, ase ujungni holi boi, oh, ada perubahan. Jadi on ma tujuan manangihon hata ni Naibata. Jadi ijon isobut do ai tene. Jadi sonaha do boi hita manangihon i tongah-tongah ni zaman na sulit on, inilah tantangan Advent satu. Naha do hita manangihon hata ni Naibata? Zaman terus berubah. Itangihon hita sadari on, jenges ma hita manangihon ambilan sadari on, tongkin ari roh ma masalah. Tongkin ari adong ma persoalan, tongkin ari adong ma tantangan, tongkin ari adong ma kesulitan. Sonai ma torus. Termasuk anggo ikaji hita humbani pengalaman ni bangsa Israel, sidea domma ipaulak Naibata hun habuangan Babel. Domma iboan sidea hu Jerusalem. Anggo nini uhur ni sidea, sodap ma on. Domma ipaluah Naibata hita, domma ipaulak hita hubani tanohta, sodap ma on. Tapi fakta, kenyataan na ialami sidea, das honsi sidea i tanoh Jerusalem, tanoh Israel, ternyata lepak do adang-adang humbani sibar-sibar. Kenapa? Halani rumah ni sidea hape domma mareong. Juma ni sidea domma halong. Rumah panumbahan pe domma maseda. Jadi keadaan dob ipaluah ai sebenarnya bukan keadaan yang tenang. Lang keadaan dalam arti songon na ibayangkon hita tanpa masalah, tanpa persoalan lagi. Tapi haluahon na binahen ni Naibata ai sebenarnya iboan hita hubani situasi yang baru. Janah ijai ma hita sebetulni itantang kembali, sonaha do memahami, sonaha do manangihon hata ni Naibata. Jadi terus do dong. Lopas humbani na sada, masuk hubani persoalan na berikut. Lopas hunjon, masuk hubani tantangan na sada. Tapi justru di sanalah terjadi peningkatan. Ai do nini ijon kan, ase ulang mulak sidea hubani kebodohan. Ase ulang mulak sidea hubani haotoon. Tapi memang marhiteihon na manangihon hata ni Naibata, pasti terjadi proses yang meningkat. Halani aha? Tantangan demi tantangan. Terus sampai kita memahami bagaimana sebenarnya hidup bersama dengan Tuhan. Nasiam bapa inang na mangihut, isobut homa ijon, masih sonai pengakuan ni parpsalmen, halani iahapkon domma nini songon on tene. Bani ayat 10 ai, tongon. On ma inti ni salah sada. Tongon donok do pangurupi ni bani na mangkabiarisi. Keselamatan dari Allah itu dekat. Donok. Jadi anggo isobut donok, anggo hanami nan i raya dong do ai juma daoh pakon juma donok. Artinya anggo juma donok on, boi do ijangkau on 5 menit, bisa. Halani donokni. Jadi donok on memang boi berhubungan hubani soal tempat. Artinya bisa kita lihat, bisa kita jangkau. Donok on homa sebetulni na isobut on, pangurupi ni ai donok, dekat, boi homa dalam arti panorang. Dohor ma panorangni. Donok na isobut ijon homa boi do dalam rangka soal hubungan, soal relasi. Halani boi do rap hundul hita tapi songon na daoh kan. Ongga do ialami hita sonai. Rap hundul do hita pakon tak ise ma porini. Tapi daoh tumang pangahapta. Ada jarak yang begitu jauh. Tapi adong do halak marsidaoh-daoh hape terasa dekat. Ya, jadi donok na isobut ijon pangarusion ni sonai tene. Boi soal waktu, boi soal tempat, tapi boi homa soal hubungan. Artinya, nai ma haluahon, nai ma pangurupi ni Tuhan, nai ma keselamatan ni Tuhan dekat. Dohor. Halani lang hita na mangayaki, tapi halani memang Tuhan do na mendekat. On ialami bangsa Israel ketika sidea ipaluah hun habuangan Babel dalam ketidakmungkinan menurut sidea, tapi ternyata Tuhan datang dengan caranya sendiri. Lang adong be potensi-potensi haluahon, lang adong be kemungkinan-kemungkinan menurut pikiran ni bangsa Israel mereka bisa keluar humbani Babel. Tapi Tuhan ternyata punya cara yang lain. Ai ma na mengutus Raja Kores laho mambahen parentah ase maningon mulak haganup bangsa na ijajah sidea. Ai do sebenarni mambahen boi sidea mulak. Jadi cara Tuhan ai mendekat, memahami das hubani aha na ipergumulhon bangsa ai, na ipergumulhon hita. Jadi donok ni Tuhan lang soal donok tempat tene. Donok ni Tuhan lang hanya soal donok panorangni. Tapi donok ni Tuhan sebenarnya Dia sedang mengakrabkan dirinya. Icek hanami do bahasa donok on, bani bahasa aslini, sebenarnya artini karab, karib. Jadi anggo dong sahabat karib. Kan ai ma sidonokan, sahabat karib. Tapi ai do artini ai, karib. Naibata karab, artini Naibata mengakrabkan dirinya kepada manusia. Hubani bangsa ai, hubani na lang margogoh. Janah Ia do marhorja laho paluahkon. Ai ma donokni. Jadi anggo lang iarusi hita on sebenarnya bahasa donok do Naibata hubani halak na mangkabiarisi, ya lang jumpahan hita. Ai mase ise na marhabiaran hubani Naibata on ialami, pasti ialami do on. Siapa yang takut kepada Tuhan, siapa yang hormat kepada Tuhan, sebenarnya dia bisa menjelaskan ini, bahwa Tuhan itu sebenarnya dekat, bahwa keselamatan dari Tuhan itu sebenarnya dekat dan selalu ada i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh ni halak na porsaya. Jadi on ma pengalaman ai tene. Jadi lang teoritis sebenarnya na isobut marhaporsayaon hubani Tuhan. Tapi pengalaman ketika dia takut akan Tuhan, dia mengerti. Jadi manangihon ai pe, manangihon nongkan isobut ai dalam rangka takut akan Tuhan. Jadi anggo biar do hita bani Naibata, hormat do hita bani Naibata, itangihon hita do hatani. Ai do na menjelaskon hubanta bahwa memang Dia ada menyertai kita bani pengalaman-pengalaman ni goluhta. Iya, na mangihut, nasiam bapa inang, adong do buah ni halak na manangihon hata ni Naibata, halak na marhabiaran hubani Naibata, halak na mangidah keselamatan ai, memang benar-benar ibagas realita ada hapintoron, adong hasintongan, adong hadameon, ini real. Tapi mungkin lang real i tongah-tongah ni fakta di dunia on. Tapi bani orang yang percaya, dia bisa merasakan itu. Songon pardohor ni nongkan ai do tene, pardonok ni Naibata ai. Ai ibotoh hita do da, boi do iahapkon hita na donok hita pakon hasoman. Boi do iahapkon hita ai. Kita ada yang tak bisa dijelaskan dengan teori, tapi bisa dirasakan. Aduh, donok do hubunganku pakon si anu. Lang halani gati au marbuali hubani, bukan. Lang halani misalni gati roh au martandang hu rumahni, lang. Tapi boi do dong halani adong ketulusan demi ketulusan. Boi do iahapkon hita sabotulni ada kedekatan di antara kita. Ai do mambahen boi dong iahapkon hita kedekatan, kekaripan, keakraban di antara kita. Ia lang halani gati ni pajumpah. Ai bahat do halani halak da gati pajumpah gabe maringor. Lang halani gati ni pajumpah. Tapi ketika nongkan ai marsisummahan ma hapintoron pakon hasintongan, pajumpah ma hadameon pakon hapintoron, maka di sana akan terjadi saling pengertian, saling memahami satu dengan yang lain. Jadi on ma pesan Advent sabotulni. On ma buah-buah na iharapkon bani halak na mangkabiari Jahowa. Jadi hapintoron ai lang be gabe gagasan-gagasan tumang, hadameion ai, shalom ai lang gagasan tumang be. Tapi memang akan muncul dari orang-orang yang takut akan Tuhan. Jadi lang pala marsikolah sebetulnya tinggi-tinggi yang gontuk ai do. Lang perlu. Na perlu nongkan ai bagaimana dia mendengar. Halani kegagalan ni jolma sonari on do sebetulnya. Terlalu banyak bicara. Terlalu bahat berteori. Sebenarnya kesuksesan ni ai ma ketika adong proses manangihon. Ai on do na ibutuhkon sonari. Niombah pe sulit do berkembang anggo lang itangihon da. Ase horja ni orang tua sebenarnya lang pitah memudahi lalap terus. Tapi bagaimana mendengar? Halani mendengar on artinya kita masuk kepada kehidupannya. Sonai ma Tuhan na sihol roh ai. Sonai ma Kristus na sihol roh ai. Sonai ma na ialo-alo hita ai. Dia mendengarkan kita. Itangihon do hita anjaha dohor do ia. Dohor do ia. Ai hita do gati mandaoh-daoh. Jadi keakraban pakon Tuhan taridah humbani action-ni do tene. Apa action hidupnya? Jadi lang humbani aktivitas, aduh, aktivitas gerejawi ni, lang ai sebetulnya menunjukkan bahwa dia na donok pakon Tuhan. Tapi bagaimana buahnya, efeknya? Halani dong do halak da sip-sip da saya, tapi horjahon torus na madear. Halani aha? Dia mendengar. Dong do halak halani sibuk ni, akhirnya nggak ada action. Nah, jadi pesan Advent ai menantang hita mambaen action-action hapintoron, kedamaian, hasintongan i tongah-tongah ni dunia na lang sintong on. I tongah-tongah ni dunia na sebenarnya semakin buruk on. I tongah-tongah ni bencana-bencana na dohor tumang sonari i tongah-tongahta. Tapi ijon itantang do torus halak na mangkabiarisi. Itantang do torus halak yang takut akan Tuhan laho mempataridahkon buah-buah na hinarosuhkon ni Tuhan Naibata hu tongah-tongahta. Jadi ai ma Adventa. Hita mar-Advent lang i surga, tapi hita mar-Advent i tanoh on do. Tongkin nari pajumpah ma hita pakon persoalan, mar-Advent ma ham ijai. Pajumpah ma ham tongkin nari pakon na lang iharosuhkon ni uhurmu, mar-Advent ma ham ijai. Tunjukkan Adventmu di sana. Tunjukkan bahwa kita sedang menanti juga di sana. Songon bangsa Israel na memasuki dunia baru na lang sesuai hubani paruhuran ni sidea, tapi ijai do ipasuang Naibata sidea, anggo torus sidea manangihon hata ni Naibata. Jadi proses haluahon ai terjadi, proses pembaharuan ai boi terjadi hanya karena sirsir hita manangihon. Jadi cobalah mendengar, banyaklah mendengar. Ai do ase nini adong halak na mangkatahon, mase ibaen Naibata dua pinggol sada pamangan. Ase lebih banyak mendengar daripada bercakap-cakap. Ai do maksudnya itu ne. Halani semakin bahat nini manangihon, semakin jenges do kaluar humbani pamangan. Semakin bahat manangihon, semakin bijak do na luar humbani pamangan. Ai do ase dompak lobei homa ibaen on, lang balik. Ase itangkap tene dengan baik pesan na roh hubani. Jadi selamatlah, selamat mendengar, selamat manangihon, selamat melihat begitu donoknya keselamatan na humbani Naibata bani halak na marhabiaran hubani Jahowa. Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani hata na pinaondosmu hubannami. Ibagas hagalekon, ibagas keterbatasan, roh hanami Tuhan, laho mangondoskon dirinami, aha na itangihon hanami Tuhan, ase Tonduymuna, Tonduy-Mu ma na manggoki, na menyempurnahon panangarnami, ase boi das hanami Tuhan hubani na manangihon, ase in na mangobah hanami, ase in Tuhan hata-Mu in tongon na mambere pembaharuan demi pembaharuan i tongah-tongah ni situasi na torus menerus adong tantangan bani goluhnami. Lang idilo idilo Ham hanami Tuhan marhorja pataridahkon haporsayaon i tongah-tongah ni situasi na aman. Tapi itantang Ham do hanami Tuhan, ase torus pataridahkon keadilan, pataridahkon hasintongan, pataridahkon syalom, pataridahkon holong, bahkan i tongah-tongah ni tantangan, situasi na lang iharosuhkon hanami. Ijai do Tuhan hanami tongon pataridahkon aktivitasnami na marpardomuan hubani harosuh ni uhur-Mu. Maidop ma Ham Tuhan, tarima kasih ma bani hata-Mu. Jalo Ham ma hanami, ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen.